Það byrði, þú er ekkert farið að færa það? Ég hef aldrei komið að færa, nei. Það kominn tími á nýtt flandur. Nú fer Andri Freyr Viðarsson til Færeyja. Þetta tröndur í götu. Fylgist með þegar Andri Freyr þeysir á húsbílnum Trausta Litlakum og tekur púlsinn á færeyingum eins og honum einum lagi. Nú vekum við með það. I'm sorry about that, I'm sorry about that. Andri tekur með sér vin sinn Dabba Magg, sem rosalega góður að hlusta, enda hljóðmaður ferðarinnar. Ég held þessi fyrsta skipti þar sem ég í heimsóknum landi, þar sem ég frá stærra landi. Andri á Færeyjaflandri, 5. daginn 6. november á Rúm.